pē ngaahi ʻuno ʻa e uike ko eni. Ko e ngaahi uike ko eni ke tau fiefia pē. ʻE ʻosi e taimi ʻo e loto mamahi mo e hā fua ngaahi meʻa. Teuteu hotau loto, hotau ʻatamai, ke tau fiefia fakataha mo e kakai ʻi he foʻi māmani ko eni. Ko ha ʻaho ke fakamanatu ai ʻa e hoko mai ʻa e Tamasiʻi ʻOtua. Nofo fakakaukau he lau e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaloʻi ko ē ko Sīsū, ē? Ko e taha e ngaahi fakalea ʻoku pehē, ko Sīsū ko e tokotaha te ne haʻu, pea te ne hanga ʻo ʻomai e maama, ē? ʻOku nofo fakakaukau ai ki he moto ko eni ko ē ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki, ē? Ko Sīsū pē ko e maama, ko e laʻā, ko e laumālie. ʻOku nofo fakakaukau ai ʻo pehē, siʻisiʻi e maama ia, ē? ʻAi e foʻi laʻā ia ʻoku toe kakaha, ʻai e foʻi laʻā ʻoku toe mālohi ange, ē? ʻOku nofo fakakaukau ai, ʻoku ou fiefia he fakakaukau ki he lea ko eni pē ko Sīsū ko e laʻā ia, ko e laumālie, ko e moʻoni pē ia. He ka naʻe ʻikai ʻa Sīsū, he ʻikai ke maʻu e faʻahinga maama ko eni. He ʻikai ke te lava lea fakalelei, he ʻikai ke te lava ʻo fakakaukau fakalelei, ē? Mo te moʻui fiefia koeʻuhi ko e hā? He ko Sīsū ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi meʻa lelei ke te fakakaukau ki ai, ngaahi meʻa lelei ke te nofo sio ki ai, ē? He ko Sīsū ko e laʻā ʻo hotau laumālie. Kapau ʻoku ke fakatokangaʻi ʻoku poupouʻuli ho loto pea mo e ʻatamai, fakaafeʻi ʻa e tama te ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e hā, ʻa e maama ke tau fiefia ai he foʻi māmani ko eni ʻoku ne hanga ʻo ngaohi. He ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua lelei, ʻofa atu kiate kitautolu pē, ʻio pē.